স্যার পার্টি দুটো পাঠানোর ঘরতে হবো আপনি তো গম পাইছে পাঠানোর ঘরত বিরিয়ানি চিকেন পাঠান বিরিয়ানিটো বনাই আছো কিন্তু মানে মাংসটো মই আনিব যাই আছো মাংসটো মানে মই কাটিব দি আছো একদম ফ্রেশ ফ্রেশ একদম পাঠানোর চেহারা বালা একদম মাংসটো তো মাংসটো কাটি আছে কাটিলে মই ধুনীয়াকৈ লৈ আহিম এতিয়া মই আনিছোঁ বৰ্তমান মোৰ লগত আছে বাইসমুঠি লৈ আহিছোঁ ছাৰ বাইসমুঠি ৰিপুণ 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 ৰাজা বাইসমুঠি আৰু লৈ আহিছোঁ মই দৈ দৈৰ পেকেটো আছে ছাৰ আছে দৈ আছে আৰু মোৰ লগত আছে কেপচিকাম নহৰু এই পাঠানৰ মুখৰ আগৰ পৰা মাংস কোনে কাঢ়ি নাই মোৰ চাই ল'ম ছাৰ ঠিক আছে ছাৰ অঁ ঠিক আছে ঠিক আছে পাৰ্টিটোতো পাঠানৰ ঘৰতে চৌকা খুন্দা আছে খৰিটো আনবা আছে খৰি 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 ক'ত পাম মই খৰি বা খৰি লাগিলে বেছি ভাল হয় যিহেতু চিকেনৰ মাংস এতিয়া চৌকা খুন্দা লাগিল এই চৌকা দেখোন পালতে খুন্দি লওঁ ঐ পাঠান তুমি কৈছা না অ'ত চৌকা খুন্দা তই হা চৌকাটো মই খুন্দিমে কাৰণ পাৰ্টিটোতো পাঠানৰ ঘৰতে হ'ব জানা তো তো ভালকে জিম এই পার্টি কোত পাঠানোর খরচ হবো মাংস আর ডিমাতে তো মন লগতে আছে না চিটিং করা চিটিং চিটিং মন লগত কিং খানোর লগত চিটিং সাইলম তো তো গাইস ঠিক আছে পাঠানোর লুক তো চেঞ্জ কর দাও দি পাঠান আর জিমে একা লাগে আজি আমার চিকেন রেসিপি ভিডিও তো স্টার্ট কর দাও তো গাইস স্বাগতম পুনরেকবার এম জে ভানির অন্য অতি ব্লগ ভিডিও লো তো আজি ভিডিঅ'টো দেখাবা আপোনালোকে গমেই পাইছি আজি আমাৰ খানাটো ৰান্ধিব যাই আছোঁ আমি মানে আমাৰ খানাটোৰ নাম হ'ব আজি হ'ল চিকেন পাঠান বিৰিয়ানি তো আজি আমাৰ চিকেন বিৰিয়ানিটোৰ নাম হ'ল চিকেন পাঠান বিৰিয়ানি যিহেতু থিমটোৱে আমি পাঠানৰ থিম ৰাখিছোঁ একদম পিষ্টল চিষ্টল লৈ আৰু মোক একদম পাঠান হান লগা হৈছে না একদম পাঠান একদম আৰু টাইমটো দেখা পাইছে আপোনালোকে দুটা বাজে তো দুটা বজাত আজি আমাৰ কি খানা হয় দেখি আছোঁ চাই থাকক দক কামত লাগি যাও এটা বাজব আজি এদে এদে এটা আর গ্লা হলকাবা লাগে আর দক গাইস ও গাইস কি এদে কইছি আপনি তো গাইস চিকেন পাঠান বিরিয়ানির এটু আজি আমার মানে মেডিটেশন স্টার্ট হই গেছে আজি মানে মাংস তো মেডিটেশন করিলাম তো তার কারণে জুনিয়া কামে মেডিটেশন করি লইছু তো ইয়া তার বস্তু দিব আছে বহুত খিনি ইয়া তার আপনার আপনার এইটু দহি দিছে নেকি দহি তো হোয়া নাই দহিটা একদম লাস্টত দিম মানে ও ইয়া ইয়া মানে ইয়া আমি আদা নহৰুটো পেস্টটো পেলাম দি পেলাই আমি এন্ডত দহিটো দি পেলাই আমি কেৰাহী বহাম মেডিটেশ্যন হৈ আছে এইবাৰ সেই দিয়া গৈছে আদা নহৰুৰ পেষ্টটো দিয়া গৈছে হয়নে এইবাৰ যাব আমাৰ মস্তি দহি মানে দহিটো যাই তাতে মস্তি কৰিব মানে এ মস্তি নাই নামটো বাহা চাবা কাটা যাব কাটা যাব অ' ৰবা সিনকে নহয় অলপ ভালকৈ কাটা ভালকৈ নাপতে কে তো দৈ তো কুটা গাখীন নেকি আমিনা আবু আবুই আজি মাত নিদিলে কয় আবুৰ মাতটো অ' হ'ব ধৰা আবিকে ধৰ পৰিল নপৰে দ একদম এই দলি ভেজ ষ্টাইলত দিবি একদম হিৰক টিঙৰ পৰা খেল দে ভাল এতি
to guys dekha paisi ami dhuniya dohi tu phela aisu di thaka di thaka di thaka di thaka kota jo di dia sundor sundor ekdam to tar karone mane special hoba lagbo mal tu mane ka thuk thuk lok leka namur gad ready tar ta gad tu dhue dimo to guys aple zui loge disu zui joli thaka aple sao ai gesi lalsa kham karon ji tu gahid dia kali gas tu besi hoye Aki satu kali lo satu kali gini agam kira ibu aja bu sarge sih lo kembali belak kamu aro baki ek diksi nya eh mana zundina karena batu hundina amal logo bay mana amal logo tuh aku amal lo amak mana imian hal bay mana ya aku no hal nape imian tuh engke amal logo tuh boleh aku zote jauh ya teran di ate tak teran di tate mana kaya zaninya tete dokra gitu apa bu belak mana sih gitu belak budi eh akhirnya kau tak kau isu malah isi emang bijinya karena to itu al LIC aku kata hollong aduh zaluko sih dulu zaluko sih kata mana bab dalcini itu nai to adjustable sih buat terus kata kamu kau gasor bakal sekalian nih boy ini kodam sedam kenapa tuh sih tuh kenapa ya awas sih no kenapa ya kalau masih kali doang mana ikhlas buat kang ini pusat milik atau bab bebas baki zut sih kata boy liol lah kono ah kono boy liol tuh apa deh boy ya kayak itu baik lah kan kutiya sih kami sakai tuh dunia kayak tuh mana gitu itu kan deh fajar tuh mana yang masih itu meditation kau ngasih he meditation tuh agak eh nemu dunia kayak fajar lah deh nami tuh meditation tuh pelajin di pelajin dunia kayak mangkot tuh amar ready aja bu tapi saat kami dunia kayak teh temennya amar itu biryani itu saul saul tuh kami bawa apa disitu saul tuh kami pelajin dunia kayak miladim tapi saat kami asal proses start bu boleh ya boleh ya tidak budur budur tidak kau mana kiko Aminya, tu makwa tak kau ini di ben aminya. Makanya sih, tu makwa tak kau ini di ben. Kalau tak mau di ben, kaya bal otro pasal dulu pen hobi lagi ben. Kau mau tahu sini kita? Kau mau tahu sini kau sini. Yo, part time baru lalu kat tiap se. Oh, ada malu selalu selalu disu. Lalu apa lagi? Amar pasam sare dom. Boleh kaya harga ini boleh sedekah dah. Aduh ya, grafik karena kami fasa tu lagi biasa. Kamu kah, kami negi mu, kami. Tuh dah kami sih, kami jadi kayak tiga malu tiap tu Dengan amar istri amar dunia kan alu tu aibu, alu tu pelajar gym dia mi fasa kini ready kau isu. Tapi sama direct mangkut tu boleh buat meditation kau itu pelajar tu isu. Tapi tu dima asa dima tu biryani tapi last tu dim end moment dah finishing tak cukup tapi biryani tu gitu. So video tu pura interesting apa saja asa. Saya cakap chicken pathan biryani. So guys, itu amar dunia kan amar main mal tu pelajar gym mana amar meditation kau itu amal tu tu pelajar jahil. তো দেখা পাইছি এপলে বিরিয়ানির কারণে ফাটটো হৈ গিছি আমাৰ একদম রেডি হৈ গিছি তো দেখা পাইছি এটা আমি ধুনিয়াকৈ দিছো লং ইলাইচি আৰু কি বুলি কয় এটো মাপাত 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 তো কিবা হৈ বুলি কয় টেস্পাত বুলি কয় এটো লিখিত মে টেস্পাত কেতে হে দেন ইসকো হাম ইসকে ওপৰ ডালেঙ্গে ইসকে ওপৰ এক থিউকা লেয়ার পৰেগা তাৰে ওপৰ ইসকো ডালেঙ্গে ডালকে হাম মিক্স কৰেঙ্গে আন ডাইৰেক্ট খাইঙ্গে এহি আমাৰ প্ৰসেছ হে অৰ ডিমা হে ডিমা হাম মাজমে সাজাইঙ্গে थोड़ा डेस्टिनेशन देंगे और हम धोनिया तोल के लाएंगे no, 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 no. बारिश से धोनिया तोल के लाएंगे हां तोल के लाएंगे जा धोनिया लो यार अनिम रोबा ए कोर पाएले हिंदी एक्शन दे मी एकला खान मुख पठानदा ही खाइसे कुकुरा ने हां हाल कदा कइसि दा हरका बुझीसी तो गाइस एबार आइसु पि टमाटर खेती माने कोला के धोनिया तुलबा आरो बापरे खेती नासे के ओल कोबी केटा बर ल दुर्बल होइसे কিন্তু বান্ধাকেইটা একদম দেখাত বঢ়িয়া লগা হৈছে ঐতো খেতি এফালে পালেং শাক ধনিয়া কত অৰি ধনিয়া কত এই চব ফটো মাৰি আছে ফটো আৰে বোলে বিলাহী বিলাহী লগা ষ্টাৰ্ট হৈছে কেতিয়া সৰু সৰু ও মা ধনিয়া ফুল ফুলিছে ধনিয়াত দেখা পাইছে ফুল বঢ়িয়া বঢ়িয়া এইগুলা হৈছে আরে বলে বেহারো সিতেছি বেহারো ফুল দেখা পাইছি হ্যাঁ তো গাইস জুই দেখা পাইছি জুই তো গাইস শুনিয়ে গরম মশলা তো মারি দিলো কারণ গরম মশলা নিদিলে মাংস আনসা আৰু আৰু বিয়াত কি বিয়াত এটো নচলিলে বিয়ার মজা তো জেনে কোয়া তেন গরম মশলা তো নিদিলে মানে মাংস তো জেনে কোয়া জুই তো পাইছে ইয়ক মে একটা লাড়ি আছো আৰু জুই দেখছি না ফজৰ জুই জৈনালে কক একবার ভালো না হব ভাল হৈছে দিয়ক ভাল হৈছে জুইকুৰাও ভাল গাঞ্জাও ভাল পুৰা সোমাই দিছি মুখত ন তই আচলতে বঢ়িয়াকৈ আহি গৈছি মাংসটো টেষ্টটো কি
দুই দুই লাগবে দুই দুই দিয়া গেছি অবিএসপি হসাই নাকি কই কই দেয়া আপনি খাইছ রে আপনি কবা বৈদব এখানে লোকেল ঘি দিলিলাক নেকি লোকেল ঘি তো বাতিটো হনাই দবা বাতিটো মানে এ কাইছে হিট হৈ দিয়া পারবো না Mata nai tok zabadi su. Ini ke biryani di disu. Gem bai smuti tai. Bai smuti ka sasa. Bai smuti ka sasa. Bi tor ja. Mari tar izzat khon man hus koi. Dek sini ke kotha hone gusi gel. Ha? Idi ami yat. Miau. Kata kam korok sar. Kata sapa mari. Hei korok apni. Gotai mile dok. Hatta te iti. Aku lagi kira itu kan dok, kot hati terus pada masalah si terus si. Di situ tuh kaya kok, kaya kok. Kaya kok, kaya apa kamu? Tuh itu mana kita tak ada suruh video ini sih. Hei, kalau kalian tuh kawan kita dari sekolah lagi. Apa nama dia ni kalau kita? Alin tak nih sweat tuh nih. Kita mana? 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 Itu suka, itu kira iya teu lari asa deui ke. Aru iya telah sama finishing touch sai jo. Edom, engke mosra mari mari di. Iya iya iya. Tu bor ya kada habis si bari lo guys si. Biryani tu ite mane biryani feel tu si. Iro, mana itu gunto? Bagi kena elaksi ham ham. Boria sih boria. Hah? Boria. Mana gunto? Hal gunde sih. Ini tuh sah itu mana khaba bara sih na. Mana tes tu kena sih. So guys, apply ekdom sarok aduh kamu tuh lagi disu, mana khaisi lu isi Nah, usia aja udah khana tuh khali nga, jangan sama kata tuh sama daik tuh, poram daik tuh Tuh hidaka kau ilmat di isa, dunia leh alam saidot tia di isa Saidot tia di nai dok, kia kau ilmat di isa ikhui, isa mau iki guru Kami nasi deh pak So guys, boleh ya ke khana sana khai lulu Ekdom biryani, chicken pasan biryani Oh, video tu saya kena dulu. Nunggu pale, zona bo, mana starting orang lo komedi, bhai. Komedi pas setakat tu dia, tu komedi video dia naik. Tu video tu aja email tu yang pergi dulu. Saya bhal pale like, subscribe, share, share kini kau tu jibo. Atau siapa le new tu new ke aisy, visit kau risi. Subscribe tu abdam main. Bond tu stok aisy, akni support korok subscribe tu kau jibo tu niak. Baru zuni zuni share kau nama, bolop share kau jibo WhatsApp di atas. Nizo nizo mana kini logo, niak? WhatsApp di atas macam ni lah, lagu lagu tu niak. Hah? Oi mamak te video diye si bole. To ajilo imane. Bye bye. Dhonnobad. Joy akhon. Joy akhon. Boya.